Naitung na joto khapani takhotai buhok songno haina hai chini kok tibini kok mau joto lamsuko kok marok ngkha sampa hawa thana bai khobjak bate mujan kamingni bukhok sanjurani debroma sak sikala sak kathar tongmani jorao aidangkul kamingni takhok bani kumar debroma bai sak sikala sak kathar tongmani jorao nuglaiye borok hamjalaimani aidangkul kamingni takhok bani kumar debroma bai yang bukhok sanjurani debroma sak sikala sak kathar tongmani jorao nuglaiino hamjaklaiye yang bukhok sanjurani debromani nukhungo phaiye yang samrikai tongmani bwsai bani kumar debroma paithago nukhungni buma bufa hinjanai rok salaiye sulaiye kailaiye sal talno phunogui lukono hodano phunogui lukurongno mai khopsa sareoi oma haikino khambai khumbai khai kaijakmani bukhok sanjurani debroma yang bwsai bani kumar debroma yang takhok bani kumar debroma bai yang bihik sanjurani debroma asake kini khabaksa ke hamjalai kaijakmani yagulo borokni nukhung kwsang kwsang tongmani yang borokni nukhungo sajuk khorokni ingjakha sajuk khorokni ingmani yagulo yang bukhok sanjurani debroma no bwsai bani kumar debroma saka nang tamgui bwsachla snambui maya nang tamung chela asai rimaya hai hinei yang bwsai bani kumar debroma yang bihik sanjurani debroma no belai kheno tacharing khlaika tektol khlaika tamung bwsachla asai maya burimang asai hinei yang bukhok sanjurani debroma totra rogo sebjago bujago ongui tongo yang bwsai bani kumar debroma bai paithago bwsai bani kumar debroma yang bihik sanjurani debroma no saka ang tabu bwrui tlangai thangnai phatar hasteo nang nogo tongdi ang no rang puisa rohrano ang bwrui tlangai thanga hangke ang cherai achari tuha hangke nang dut chari pusi nangya sudu nang pusi simi tongnani bono naikini khaisimi tongnani ang bwsachla snambui ang rifayano nono hinei yang bihik no sawo yang bihik o kokno gosi hangke no yang bihik sanjurani debroma no yang bwsai bani kumar debroma yang bihik no buo tosaring khayo obo haiken totarog sebu ongui tongo paithago hangke bukhok sanjurani bwsai bani kumar debroma Kamalpur amsayo thangai buri khorasano samrikai tongikha samrikai tongmani yagulo manjagui klabrogo salaikya salaimani yagulo yang sanjurani bukrajak bukrasong soi potro laikha klabo soi potro rikha ani bwsla tewaisa omo haingkha hangke nang jesapano khlaidi buko dukarui bahan bekereng bebangno sakmai sidi hinei yang soi potro rewoi bihigno phunuka tei klabo abakheno soi rikha yang bani kumar debromani buma bufasong yang bihigni bwskango paithago obo serai inglaino nukhung taisa kaham khe khaitomani sajuk khorong tiyei yang bihik sanjurani debroma yang bwsai bani kumar debroma kwnai nukhung taisa kwsang kwsang no bwsa khorong no tiyei obaikino nukhung khlai tongmani bising tei hapangni bwkhak tei borok nok khungsa manjakha nok khungsa manmani bo borok nok tangnani hinino borok bolok paper pai naikha Kamalpur amsayo bolok paper pai nok tangnani hinai borok imang wan sulai tongmani yang o sarkaro nok manmani rang no tui no yang bwrui tlangai khari thangmani koktuma sawi khna rekha bani kumar ni bihik yang bukhok sanjurani debroma paithago omono sasenai khapang dahotai bukhok sanjurani debroma ni bwsai bani kumar debroma nok ni rangman mono tui kharmani yagulo nok tangnani hinei bihik bwsai kha baksake block paper it painai mani tais painai mani phiaba yang bwrui tlangai kha thamani yagulo hangkeno taisa bo o tais no nok khungsani phalai sika paithago je baki tongmani no yang nogo tunani hinei bani kumar debromani bihi bukhok sanjurani bo nokni borong tlangai gari tlangai obo haikino bini nok tangnani hinei paimani tais no tuna naimani jorao no bwkrajak tai bwkra songbai tai kamini borok bai hinjakha bada khlaijaka yang bwkra songke tais phalai chaisika yang bani kumar bo aro rangmani chakha phiaba nok tabuk tangui manya hapang thani nok manmani o nok tamgui borok tini tangui maya hangke o je rangmanmani no tui kharka bwsai bani kumar debroma tai bwkra songke yango je nogo baki je tais tongmani no borok phalai sika tai phalai simani yagulo baki tongmani no tui phaikya yang bukhok sanjurani debroma hinei koktuma phiaba bukhok sanjurani debroma yang bwsachla mai hinei tasring khaijamani bisingtui no phiaba bwsai bani kumar debroma bai no bwsachla asaikha hangke no khibui klang thangka
tabo khungke bwsak khorok tamno tui yang tongoi ma tongjaka bukhuk sanjurani Debbroma obono koikha bukhuk sanjurani Debbroma je kuno jagao bwsai bani kuma Debbroma bai o burini nugui tongkha hangke romboi toni hangke saha di keba borokni phone number hangkai ani yago kwrwi phano norok je nugui tongkha hangke bani kuma Debbroma bai o burini nugui tongkha hangke chini kok tv ni phone number tango 845 o number o call khai korong horde chini kok tv ni kok dukbai ang tongo norok ni logio norok je prupano sahadi bani kuma Debbroma bai yang o burini nugui tongkha hangke ati hinai koikha bihik Sanjurani Debbroma naine di chini kok tv ni bisingtei o kok tmano sagara nin mungtamo Sanjurani tangmani nung ringkha ang nong tin makan busai ang kubuli telang thangka nin busani mungkha balikuma para boro ajan kul nin para kha batmuda e por tamkha bo buri telang thang kai antan busamak thonang buti sari na niya po bo burin tlang ko lat korong buri ni telang thang ata kolong na bo musai ma khsai miyang bo photo to tong photo kai tongo angka nang la tabung nin busani bagai lokron tam ko na bo je jaga patang tu na tu ku kar na baguta na to kana ne bahai ke thang kanin busai na nang bai bala ye thang ang ma mai wala ya kam khayu bisa tong phanya ni maso rang soya kai ang no ro huan ngorong tong din che kalam thangu olokai ro ko busali rang bo hriya tabu busa bang mai mang khau tam na bu pha samale kok do salai kana nen bukar sambai an bukra song da thang puru ko bai thang tong puru to sawo ang busa bi kan kong ma se ta bo wang kok sali yang gan phun bukuri hinga bi number tu yang kok sabu bo kol ya sa ya nen bukar samai tam ro hinba bo tam hina la rang man to khan yang rang ro tu nu ang ke so dina himani kutung go okay ang buti busa puchina ni hari na hala yanu hini himani tahan na hanani buja ganung tok jaganu agi si chungda dunia to hungja khini hinta diang buri ya thi tomon no su din kha nen busai tam ong kha gi ko poro thangui chamere ro ka wikha olokai apru an samang ni khu gai atike na tu ku apru na haka gai am bukra juk som bukra som soi ri kha tam hna ko ro la so ta simu tin kha gai bahan ro bigreng karu bukun ta phunu de je pang khaji ni soi ri ya ko noi ang ta san busa bi khapi tong kha gai ang busa tong tin hada hamni tomon ta bu ka te ya tu gan nang je saman nen busa jala asaya bari asaya abru ka anu busa buri mama hini hinu ta busa sola ku ang bui bi kai jang na bai thang busa sola ang tu na ni ning pusi ten de 2-3 busa ka tu anu dud busa na nang ya ni ro anu bu ta tam pe sala busa sola bai thang go ang du sa na ya ja khang tu na ni 3-4 bosor ka yi bui bi tong hin do anu sau busa sola tu na ni ro bui bi tong go মানে নং বসা সালামাই নাই আবি হতা গালো খানিন বসা সালা তাক টং মাখা abu kai chola na nai ni chola sa khang ga abu asa ki ni thang ta bua ti ki busa sola anggo আচ্ছা asu mandrok chu kanu busa bo thangpuru নন বুড়া বোনিন বসাই bu to ta ro che bu তাই agi rogo o kompon ti phaja puru rogo gang uta ga je bang khachina buma sungcha gi soi ja ngai ও ছয় রক্ত টং তাবো tongu নং নিন ইয়াগোদা an yagu yang go kula bo chala puru u member on yagu tongu ta ও বকলাব সালায়াবো abu khamani kula bo thi নন বাটাম নে কলাবো ন bet mo den kula bo no ও আবুর সালাই গতা না atu chalai si go mojomo tongkha atu chalai hamlai noi ko anu busa chola ase khata hambui hata hamno hi tongte usu din kha নর কাইজা মালে বাহে কাইজা হামজা গইদা নুলাই দা hamza lai kajagu নুলাই ন bosi an anogo phayu samel ka ui kajagu ও হামজা কাইজা ফাইতা না হামজা কাইজা ফামছে অলগা তিন হাতা না ni go athe kalang thangu ma hamza kajang manche ngani bosaka ta khorok tambo bari khorok na bosa toto bai kha masakai ko 17 বছর খা okora ke masaka kusukai 12 বছর খা okusa Kita kusukai 1.5 বছর khata chola kha bosaka thamta na
Nga tabuk nung patra hasra ko nuk tong hang kai nin busai no tam koi nam sum je patra tong tong lu korong no Jesa pano tu jesa pano tu nu kanyo salai buri bai rom bui tu bui ano ri phanya ni jesa kanyo atu imba gu yang na nam sum ja guta nin busai bai nang khapi nin busana pusina mo songo ang bisa tanga pusina ba sachu ma ba sachu hanga ma ba sitong phanya ni ang bukara sum ba no na li hanga ya atu ni no ang anon manero na na thangman bo ang bukara song ani it boloro bo phalsi bika musukango ano si bunani bagui o it panero samno sungu it khosa hinu hinu yang ano manui an bisa jikuri phano an nukku an kama khayo hisaka it ke boro ne abo ajan kunni an bisa jong parani it ke tam na paiman da na sarkaro no mane it parliament an bisa benyo ngai an bisa nyo sari bro phalka hita an ko sasi saya yang kai borok talang ba sunga nanyan phadian it ni ang nahna thamon si ang si buna hini yaro hari boro ro thumu an bukra atiki ang i do sele matuka ngani ni ita buk nang tui phikat na nok tang mai khota nok tang mai khu tang hui tang mai phano bisaro ko phano olo ro jite ki tang da mano hinang i phaya kayo tu khata nga orang ro khatam khabe kya ojen sarkar nok man mane rang abo an busai oburi be thang orang no subai be kina utam paya suru it sim pai katana i bolok ngo tas tongo tas be i sum kayo ngai tai pala tari mani sata tongo aku kita sha no pesi nani no ni suke ro ti ro kai talang mani sung sinai phimanu tham sung i khosa nin borom buru asu ko kurung ro ni anu hi ro hutan bukra sung paran tv suru ge sokai abo nok tang mada i abo ang pai men ko tv kai bo bayang ko pai le mani ba suru ge sokai je hutang ma rok tana i abo abi bok te telang phaya ni te no ke bi police be romri ro himan ni anu chi khinu ge basla thangmani ka abo ba wan suyin bukra song nga tan mani phala ka ta anu suna nangya an busa ya pung bo ko bai hima ya no ko tu kuri tenu lo sor so tin kan kalai mani ang phali nong da to telang ma khum bula ang busa berang ho ya ko busa ya no buna ya ka hini ang him bukata ang bukra suna nin bukara mutam singmo gohsa gohosan para angka aidang kul nam para buna ko jumya koloni do ko ipani kai bani kuma ano bona na yu ipani ke bani kuma ano bona na yu ita khosa ri sam sungu nu it khosa ni rang 15000 kalang di itelang di hinu an bukara khai ano letai onok ni nok surungan dewalo beraro no bag hajara kalang di ro hinu ano hinta an bukara gan busa masa o yakung hamya pori tongman po an busu nu kurki no butini kak laikha pori na kolom kongsa bo rang khina na ne khata kangsung rang khina na ne telang bachi di ni an busa jung boiro bero no sarkari ro hobe kita nin bukara ju onin bukara je ya bukai yang uti phebi kata ke nang obno toile nang nini parani boro rong nang nini parani potipasini boro rong sasaka okokda sapai kya ang kazang khan mani bang na hanan hini bai chungno kumu chungno telang thanguta ngan telang thang bo phalmo sami ano sari ang kai an nong mani singa bang na hana thangata nini mongtam sikamo sonjorani parangke batam jana ngeni busani mongtam sikamo balikuma busula rang hama chi busula ni rang suna bagsi an nong ni no phaloi tasi ano si te buna nai ro bayu boyen ni bororo kai ko angoro bagti lon buna hajak tung o bija jakai ano lon master si chaniya gang bo rang ro abu sudi ni ang sabu kata o bisa rang haman bo sudi no mo ran su ka kai ni singa tang bo busa sana ka saji ma ya busra ni no busra tong ka ham tong na si bo na yu ka gang ka tang busa khor tam nam chari na ba ta busa bo kuri kan ka tepsi o tibi roksi an telang phane bo ta sha ati ro hini sin ho oni nok ne mane tlang phane ta je nang tu hem nin nok ne mane tu mane ta tlang phane nin bukara song bo kulam ni bor rong no na harui pasoi jana an bukara nai phebi kata salainya ni salaya kai ro ho ya ni anu sinu ko kulam borong ta mingka okulang boro kai kelang dita no hi samang ganang ketang kelang to la hinu hinu kai baksa ba
busa rusi kuri phana bung budor ka tong phai bam jona saya te pha lok lai baksa kai ba Baksa tatin ni ta. ya te hinu ngai nong yang kulap phan che mu kulap tong nong yang buti bat mo den kulap o kari kuma chairman chung sini de dapat ni chairman no ni o ipane bani kuma hinu ang se chairman member tong bula ang phun khai na hai manu hi samun si te ana ati hinu ho lui jangan chairman darok hinu Oh je it panai. o ipane ati hinu o in hapurwa ngai chung turagli ya tas ta khosari thajapon ta tang ni samun chung it khosa ngai chung go ya ka ma ka pha je ani hajambo je ro gari jaga tuman chimi chokai Kai besar sabai gan nero. oro jotai 108 o 180 ta sobai ka pu Ek chasita. no khungsani phalgana ta buro o paine ro hini buro de mode pai tong na ni baksa ruka jak ya ya ka disinga ya ka ma ka putani ino na hana thangpa no o paine ro si samun chung it pai ta khosa di hin ho kai ang phai ta ati khinyo te mas mamli ang ka buna ba ko si ano yak si ha phai lai ka Ngin bukara bodo bunun nai. bo khai rang kalang di 15000 it telang na khai hini hini gang an manu tana lang thani rang rina ba ang bu se bukuri ang phalban sai ma khamu bala nok thana ke phala no sungya ni ang bu singata o pani dino ano sai ro bazar ro su baro ni hinu phaiga di nong it phala hi to ni bukra nu it bu ya rang bu ya anganu nge tan phala ing to khala mani rang na ka ba chani bandro phan talang phaji ada da ka dam pa jak nge rober phan phaji chong ga ang busaro no ang sungnai gina phala da hino tam hino hini ang busaro no sala ya kunu ang phalya hini na hana thakata ngai bo rang siri si ka bu rang pasa jari jak tai ri be ya khu hino je nin talang di je rang kalang ba di hino ngai bo si ano atke rang be it bo yang ga nu ni sabur sari te ano bo buna nai ho nga 40 ta ku ta khai pai phu o i no Nung pai ma ka basa pai. pai ma khai 50 ta ka lai phu Mo pai mane. ngai bo ga no sa nang man ta i phana phano phaya pano busa ji kuri phano ta si ano cham chung ji i na hana phai ya ka si kelang di hini hini ngang kabul ma phai ta rugai tomang no nok suru ma nok la chitara rong te hajara kalang thandi nong nok la subung kalang ni ano hini Da ka.